Osjeti život u Rio ritmu. Jesi našao? A jebem ti, Marku, eto, gdje ode? Pa traži, naćeš je, nije kroz ploču mogla propast, tu je negdje. Ona je samo bljesnula i ovdje negdje se izodbijala vamo na ovu stranu. Samo budi uporan. Ma naću ja nju, ajde. Naćeš. Hoš ti moći pit večeras? Što ne mogu pit? Pa reko, kako ćeš voziti? A što bi vozio? Ej, nemoj me pješke da idem. Nemoj, molim te, ja u ovom jedva sjedim, a kamoli da hodam. Kakvi pješke, ajmo dalje misliti. Pa jesam te oženio zato jer si mi imaš dara. Nećeš voziti. Nećemo pješke. Ne idemo. Ma idemo. Idemo. Viš to te finese koje razlikuju neku bedeviju od pametne žene. Znaš, taksijem idemo. A ja se već prepala da ne idem uopšte. Taksijem, sve da je na nivou. Znaš, to su te finese što razlikuju nas, velike od ovih malih, ovih cvrlja. Dođe taksi, mi se sredimo, siđemo dole, ali sve laganica. On nam otvori vrata, mi uđemo, on zatvori vrata, ti samo kao on pita gdje ćete, ti kažeš tu i tu. Nemoj sad ga znaš, samo reci. On zatvori vrata, mi razgledavamo grad, on vozi, dođemo tamo, on opet nemoj poletiti. On izađe van, otvori ti vrata i tako to. Tamo nas čeka 100, a sve 5. Jel imaju ribu? Imaju. Svi koji su bili tamo su mi rekli da je riba najbolja. Eto. A ove morske plodove? Ima plodova, kak i hoćeš. Pa ja ću te morske plodove, znaš. To uzmi, to ti je. To, jer ja to nisam nikad jela. Osim gledala sam na onoj Kitchen TV. To je šareno, divno. Kičasto, lijepo. Divno izgleda. Nisam ja probao nikad. To ću ja. Sam se bojim da nije gladno, da nije, znaš, ne znam, hoće li biti dovoljno. Da ja uzmem malo hljeba. Pa da. Hljeba. To će mene... Da možeš umakat, tako usfali. To će mene zastiti. I slušaj me. Ja ću oradu. Šta ti je to? Orada ti je... To su te finese, viš kako ja znam. Znači, orada ti je riba još iz grčke mitologije. Zovu je kraljica mora Kleopatra. Orada. A orada je djevojačko. Valjda. I slušaj, i ona ti jedina ima ovdje žutu pjegu. Ovdje, točno tu gdje je jabučica ova doma. Umjesto štitne. Odmah znaš da je orada. Hajmo mi polako. Ajde. Orada moja. Hajmo. Evo, Marke. Gdje? Evo, pa sjedila ti na njoj. Pa možda je moja. Nađe je tvoja. Jesi uporan, Boga mi je nađe. To ti je biznisne. Samo upornost i volja. Jesi, Nema upornije. Ajde, sunce, mulutka moja. Hajmo. Taksi, čeka. Prvi poljubas davno zaboravljen. Bolan, majko moja. Šta je? Koliko se napio. Sada skočim na ovaj luster i tamo u sobu da... Hajde skoči. Sad baš neću. Pa eto, džaba pričaš. Ništa od tebe noćas. Prvi poljubas davno... Joj, kud nisi vozio, majke mi, naroljo si se ko letva. Šta je? Bježi, Bolan. Ajde, sad... Bi noćas zahrčeš, neću moći oka sklopiti. Ko? Ti! Ajde, zovi Brku, nek sad donese 2 pićenca ovdje. Sad ga zovi. Hoš li još materiti? 2 pićenca, ajde, ti jednu pivicu popi. Jok ja, ma kakvi ja ne mogu, Bolan. Udahnut vazduha, onu glavušu sam... jesam je ogulila, nema, smo je oglođali, samo zub ostao. Topi se ko mesa, topi. Zovi Brku, nek meni onda 2 pićenca, a ti baci tableticu u džakuzi. Jel dobar bio? Jel dobar džakuzi, Onu, sad udri onu plavu. Jel pjena legla? Plavu. Hoćemo plavu? Vidi je. Aj plavu baci. Ajde. Ajde, dok se to uspije, nije to mene tamo. Da se prepadnem. Kad te leopard napane, bježat ćeš ponovno u džakuziju da vidiš.
Ma jogba, ništa od tebe. Zovi Brku, nemoj zaboraviti Brku. Ma ti si quattro stagione. Vidi. Proljeće, ljeto, jesen, zimi ne, tad spavaš. Ajde, nek je samo pjena na tebi kad dođem. Kad dođe tigar, te ugrize.